адӕмӕн стыр лӕггӕдтӕ чи фӕкодта, нӕ уыцы зындгонд фыссӕг ӕмӕ куырыхон хистӕр Айларты Измаил йӕ чиныг «Ирон фарны» афтӕ фыссы: Нӕ разагъды фыдӕлтӕ рацыдысты дӕргъвӕтин цардвӕндагыл, ӕмӕ уый у сӕ фарны фӕндаг, сӕ истори. Фыдӕлты фарны фӕндагӕн баззад дзӕвгар цӕрӕццаг ӕвдисӕнтӕ, хӕстон хотыхтӕ ӕмӕ хӕцыны дӕсныйад, куыстӕгты хуызтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад, ӕгъдӕутты ахаст ӕмӕ бӕрӕгбӕтты фӕтк, дин уырнынады кӕнонтӕ ӕмӕ дунейы ӕмбарынад. Цӕстуынгӕ ӕрмӕгимӕ ӕвдисӕнтимӕ фыдӕлтӕ хӕдзардзинӕй фӕстауӕрцӕй бахызтой рӕзгӕ фӕлтӕртӕн удхъомысы сӕйрагдӕр хӕрзтӕ – ӕфсарм ӕмӕ цӕсгом, ӕууӕнк ӕмӕ намыс, аудӕны ӕмӕ удыбӕсты лӕггӕдтӕ. Фыдӕлтӕй та ахӕм ӕмбисӕндтӕ баззад. Уӕздандзинад бӕсты фарнау фарастырдӕм амоны. Уӕздандзинад тугау авд фӕлтӕры хӕссы. Хорз лӕг йӕ адӕмӕй цӕрӕнбонты хӕсджын у. Дунейы фарн хӕрзтыл лӕууы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ уӕздан ӕмӕ фӕрнджынӕй цардысты сӕхӕдӕг дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ бирӕ ӕнусты дӕргъы. Ӕмӕ, ӕвӕдза, уӕддӕр кӕм равзӕрдысты, кӕцӕй цӕуынц, цымӕ уыцы ӕмбисонды рӕсугъд ирон удварны алӕмӕты уидӕгтӕ? Цӕуыл ӕнцайынц йӕ фидар бындуртӕ? Цы зӕхх, цы бӕстӕ банымайӕн ис ирон лӕджыхъӕд ӕмӕ уды скондӕн сӕ гуырӕн авдӕныл? Ӕвӕццӕгӕн, ариаг, нӕртон ирон адӕмы Стыр Хуыцау хуымӕтӕджы не рцӕрын кодта Кавказы табуйаг хӕхбӕсты. Ацы бӕрзонд, тызмӕг ӕмӕ уыимӕ ӕвӕджиауы сыгъдӕг ӕмӕ сӕрыстыр хӕхты хъӕбысы ӕндонау фидар кодтой ирон лӕджы ныфс ӕмӕ хъару, ӕмӕ уыимӕ адӕймаджы кад ӕмӕ намысы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рӕстӕй цӕрын, рӕстыл дзурын, рӕстыл кусын нымадтой фӕрнджын ирон адӕм сӕ фарны уӕлмонцдӕр хӕрзтыл. Ирон удварны ӕвӕджиауы хӕзнатӕ хъахъхъӕдтой хӕхбӕсты цӕргӕйӕ ирон адӕм хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй. Ӕмӕ ма уым, Иры фӕрнӕйдзаг хӕхбӕсты абон дӕр чи цӕры, уыдон хуыздӕр ӕмбарынц, аргъ кӕнынц ӕмӕ зынаргъ хӕзнайау дарынц сӕ зӕрдыл ирон ӕхсӕнады ӕнӕфыст ӕгъдӕуттӕ. Уымӕ гӕсгӕ мах бафӕндыд бабӕрӕг кӕнын рагон ирон хъӕутӕй иу Хохы Саниба ӕмӕ уым сымбӕлын йӕ бынӕттон цӕрджытимӕ. Хъӕумӕ цӕуы ӕмбисонды рӕсугъд хӕххон фӕндаг. Йӕ фӕйнӕфарс бӕрзонд цымыдисаг айнӕг къӕдзӕхтӕ аргъӕутты мӕсгуытау тындзынц уӕлӕрвтӕм. Сӕ бынты йе нусон зарӕг кӕнгӕйӕ хӕссы йӕ уылӕнтӕ ӕрвыгцъӕх цъитидон. Алырдыгӕй цӕст рӕвдауынц бӕлӕсты, дидинджыты, кӕрдӕджыты минхуызон ахорӕнтӕ. Ахӕм фӕндагыл фистӕгӕй кӕнӕ бӕхыл цӕугӕйӕ, бӕлццоны зӕрдӕ куыд нӕ дзаг кодтаид уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕй, сӕрыстырдзинадӕй ӕмӕ ацы хӕххон бӕстӕйы ӕнусон фарнӕй. Уалынмӕ дардӕй уӕлхох быдырӕй рабазынынц хохы Санибайы фыццаг хӕдзӕрттӕ. Зын зӕгъӕн у, цард ацы хъӕуы кӕд равзӕрдис, уый, фӕлӕ хохы Санибайы цы рагон зӕппӕдзтӕ ис, уыдон ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ сты алайнаг дуджы ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ӕнусты цыртдзӕвӕнтӕ. Абоны мыггӕгты фыдӕлтӕй та ацы хъӕуы фыццаг ӕрцардысты Тӕгайы байзӕддӕгтӕ Тула ӕмӕ Кундух. 1899 азы ам уыдис 240 хӕдзары онг. Уыдис дзы Фидараты галуан, Есенаты гӕнах, цалдӕр мӕсыджы. Абон ма хохы Санибайы йӕ раздӕры цӕрджытӕй баззад ӕрмӕст цалдӕр хӕдзары. Иннӕты сӕ хицӕуттӕ сарӕзтой сӕрдыгон улӕфынмӕ. Уыцы алыгъуызон бӕстыхӕйтты хсӕн махӕн нӕ цӕст ӕрхӕцыд Санибайы уынгтыл иу аив, бӕстон арӕзт нырыккон, фӕлӕ уыимӕ ӕцӕг ирон хӕххон хӕдзарыл. Хӕдзары хицау Фидараты Аслан нӕ бахуыдта мидӕмӕ, ӕмӕ мах уым тӕккӕ къӕсӕртӕй райдайгӕйӕ алы уаты, алы къуымы, алы дзаумайыл дӕр федтам ахӕм ӕгӕрон иузӕрдиондзинад ирон адӕмы уидӕгтыл. Уыйбӕрц ӕнувыддзинад нӕ ирондзинады ӕвӕрӕнтыл, фыдӕлтӕй фӕдзӕхст ныстуантыл. Ӕмӕ нӕхи зӕрдӕтӕм дӕр фӕхӕццӕ цыдӕр тӕмӕссаг тых уыцы рагон ӕвӕджиауы фарны уындӕй. Афтӕ рауади, фондз ӕмӕ ссӕдз азы Мӕскуыйы фӕцардтӕн, фӕлӕ иу бон афтӕ ардӕм куы рбацыдтӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уайы Хуыцауӕй мӕ ацы ран куы федтон, мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыды фыды зӕххытӕ, мӕ цыдӕр мӕ зӕрдӕйы ныххауд. Ӕмӕ афтӕ загътон, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуын мӕ ам зӕгъын исты скӕнын. Афтӕ рауади мӕ ну, иу уже иу ӕхсӕз азы уже ам дӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ардӕм раластон, кӕстӕр дӕр ардыгӕй скъолайӕ цыди. Так афтӕ вӕййы, мӕ ардыгӕй иуылдӕр Мӕскуымӕ сывӕллӕттӕ рвитынц. Мӕнӕн та афтӕ рауади, ӕз та сӕ фӕстӕмӕ Мӕскуыйӕ ардӕм ӕрбарвыстон. Мӕ мыггаг у Фидараты. Фидарат уый у фидар, уый у крепость. Мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ мӕ хъуыдыты бацыди, мӕ зӕгъын афтӕмӕй зӕгъын ӕй скӕнон. Ӕвӕццӕгӕн мӕ фыды фыд мӕм кӕсы Олейы, мӕ мын зӕгъы, афтӕ скӕ, афтӕ ма скӕ. Афтӕ рауайы, нӕ, йӕ куыд вӕййы, нӕ, исты мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, или хӕдзары зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд мын нӕ цӕуы. Мӕ йӕ вот ныууадзын, Мӕ иннӕ хатт мӕм куы рбацӕуа, уӕд уырыссагау вдохновение зӕгъы, мӕ та йӕ ногӕй райдайын кӕнын. Аслан нырма ӕрӕджы ӕрцардис ацы фӕрнӕйдзаг зӕххыл, фӕлӕ бӕрӕг у, фыдӕлты удварнӕй хайджын кӕй у, йӕ туджы цы ирондзинад ис, уый та йын ахъаз кӕй уыдзӕн ацы зӕххы кадыл ног кад ӕфтауынмӕ. Хохы Саниба ма Сӕрӕхъӕуӕй чи рыййӕфта, Уыдонӕй та иу у Калоты Гайты Соня. Ацы уӕздан, ацӕргӕ сылгоймаджы мах баййӕфтам йӕ кӕрты къуымбилимӕ архайгӕйӕ. Кӕддӕр къуымбилы куыст кодта ацы хъӕубӕсты алы сылгоймаг дӕр. Афтӕ арӕхстджынӕй-иу архайдтой ирон сылгоймӕгтӕ ӕлвисын ӕмӕ пирын, цъында бийын, нымӕттӕ, ирон худтӕ басылыхътӕ кӕнын ӕмӕ-иу сӕм лӕг кӕсынӕй не фсӕст. Уыцы дӕсныйадыл мад кӕддӕриддӕр ахуыр кодта йӕ чызджы. Ма афтӕмӕй ми кӕнын, къуымбилӕй пайда кӕнын зыдта алы сылгоймаг дӕр. Соняйы уыцы дӕсныйад куыд нӕ ферох ис, афтӕ йӕ нӕ ферох мах нӕ равдысты райдианы цы ирон удварны кой кодтам, уый дӕр. Йӕ зӕрдыл абонау лӕууынц рагон ирон царды нывтӕ. Уыцы заманы кадджын сылгоймаг иууылдӕр кадджын уыдысты. Ӕгъдау сӕм уыди, ӕфсарм сӕм уыди. Хистӕр зыдтой, кӕстӕр зыдтой, алкӕмӕн дӕр дзы ӕгъдау кодтой. Тӕваг-иу куы рбацӕйцыди, уӕд-иу ыл чындз куы амбӕлд йӕ ведратимӕ дӕр, уӕддӕр-иу ӕрлӕууыди. Мӕ-иу йӕ сӕрӕй акуывта, цалынмӕ-иу йӕ рӕзты ахызти, уӕдмӕ. Сывӕллонӕн дӕр ӕгъдау кодта. Чындзӕн йӕхицӕн дӕр ӕгъдау кодтой. Уӕдӕ ахӕм ӕфсинтӕ уыди, ӕмӕ чындзӕн дӕр бар нӕ лӕвӕрдта. Ахӕм ӕфсин уыди, цымӕ куыд йӕхи чызг, афтӕ йӕ чындзы дӕр райста, куыд йӕ ахуыр кодта, йӕ зонд кӕмӕн куыд уыд, афтӕ йӕ хабӕрттӕ йын кӕнын кодта ӕмӕ сӕ кодта, хӕццӕ кодта. Афтӕ-иу загътой, чи-иу, дам, куыд уайсада, чындз дӕр афтӕ уайсады. Куывды чындзӕхсӕв-иу уыдысты, искуы балцы уыдысты, уӕд-иу чындз йӕ хуыссӕны не схуыссыд, цалынмӕ йӕ бинонтӕ хъӕуы мидӕг, ну, быдыр искуы уӕд та цӕмӕ, фӕлӕ хъӕуы мидӕг уӕд цалынмӕ рбацыдаид, уӕдмӕ йӕ уат ын бакодта, тасы-иу ын дон ныккодта, йӕ къӕхтӕ-иу ын ныхсадта. Афтӕ уыди фсарм. О, мӕнӕн-иу мӕ хицау афтӕ загъта, ӕз мард нӕ дӕн, дон ма мын ӕркӕ, мӕнӕ тасы ӕз мӕ къӕхтӕ мӕхӕдӕг ныхсон. Уый сӕ ныхсадтон. Калоты Гайты Соняйы бинонтӕ Хохы Санибамӕ ӕрлыгъдысты ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты Туалгомӕй ӕмӕ дзы рыййӕфтой, сӕхицӕн дӕр хорз зындгонд чи уыд, уыцы рӕсугъд ирон ӕгъдау ӕмӕ фарн. Уыцы рагон хӕзнатӕн аргъ кӕнын ахуыр кодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Мӕ мад Соня Гайты чызг Ёй дзырдта афтӕ, мӕнӕ ма ӕрӕджы дӕр уайсадындзинад куы рцыди Калоты хӕдзармӕ, уӕд ын уыдис хицау, тиутӕ, цыппар тиуы. Ӕмӕ йӕ хистӕр тиуты раз ёй ныхас нӕ кодта, уый хуындис уайсадындзинад. Ме мӕхи мидӕг афтӕ ӕмбарын, уӕуи лӕджы фидар ноджыдӕр фӕлтӕрдджын кӕй кӕны хиуылхӕстдзинадӕй, дзыхылхӕстдзинадӕй хистӕры раз ма срӕдийай, исты дӕм ӕфхӕрӕн хуызы куы фӕкӕса, йеуӕддӕр ма срӕди, ма сдзур, уый тыххӕй мӕ лӕг куы сдзуры кӕстӕр фӕстӕмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цард дӕр кӕй фехӕлы. Ӕмӕ уыдоны тынг арф хъуыдытӕ ӕвӕрд и, уыцы ӕгъдӕуттӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ сты мӕнӕ кодекс, царды кодекс. Цымыдисаг у ирон адӕмы цӕстӕнгас адӕймаджы ӕфсарммӕ. Адӕймаджы ӕфсарм фыццаджыдӕр бӕрӕг кодта, йӕхи хистӕрты раз, стӕй адӕмы хсӕн дарын куыд зоны, уымӕй. Хӕрзӕгъдау адӕймаг хъуамӕ хистӕрты ныхасӕн аргъ кодтаид, стӕй сын кӕмдӕриддӕр кодтаид лӕггад. Хистӕры раз кӕстӕр бадгӕ нӕ кодта, йӕ ныхас ын нӕ иста. Хистӕры фӕнд-иу кӕстӕртӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст кодтой. Уӕдӕ хистӕр дӕр кӕстӕрты раз хъуамӕ йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дардтаид, йӕхи сӕ цӕсты ма фтыдтаид. Ирон адӕм хӕхбӕсты сӕ бӕрзонд ӕмӕ фидар ӕгъдӕуттыл хӕцгӕйӕ ӕмӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ аирвӕзтысты ӕмӕ фӕцардысты абоны дуджы онг. Фӕлӕ йӕ рагзамантӕй нырмӕ незамантӕй уый хуыдтой, уӕд зыдтой, уыдон ахӕм куырыхон зондмӕ фидар дард уынгӕ адӕм уыдысты, ӕмӕ йӕ зыдтой, дун-дуне дзӕгъӕл кӕй нӕу ӕнӕхицау. Ис дзы уагӕвӕрд, ӕмӕ уыцы уагӕвӕрд ӕххӕст кодтой, сӕхи йемӕ бастой. Бирӕ адӕмыхӕттытӕм дӕр хъусӕм, афтӕ телеуынынадӕй дӕр, нӕуи дӕр культурӕйы кусджытӕм. Ӕмӕ сӕхи нӕртон адӕм хонынц, уӕларвӕй ӕрцӕугӕ хонынц. Уӕларвӕй адӕймӕгтӕ нӕ хауы, фӕлӕ адӕймаг йӕхи уды хӕрзхъӕддзинадыл куы куса, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕны нӕртон. Ирон ӕгъдаумӕ ӕмӕ фыдӕлты фарнмӕ гӕсгӕ адӕм кад кодтой ӕргомдзинадӕн ӕмӕ фидар ныхасӕн. Ирон лӕг ныхас радта, уӕд ыл дызӕрдыг кӕнын ницӕмӕн хъуыдис. Уымӕй стырдӕр тых та уыдис ард бахӕрыны. Фыдӕлтӕм мӕнгард бахӕрыны хъуыды никӕй сӕрмӕ рцыдаид. Уыцы заманы ирон ӕхсӕнады сылгоймагӕн уыдис стыр кад ӕмӕ намыс. Бӕхджыны размӕ-иу сылгоймаг куы фӕцис, уӕд-иу ӕнӕмӕнг лӕг хъуамӕ йӕ бӕхӕй ӕрхызтаид ӕмӕ йын салам радтаид. Сылгоймӕгтӕ-иу ныхасы рӕзты куы фӕцӕйцыдысты, уӕд сын-иу ныхасы бадӕг нӕлгоймӕгтӕ се ппӕт дӕр зӕронд лӕджы онг сыстадысты. Сылгоймаг йӕ уыцы ӕппӕт ӕгъдӕуттӕ, уыцы зындзарды, фӕлӕ кӕй фӕлтӕрдта, йӕ къӕбӕр скондӕн дӕр ын аргъ кӕй уыдис, уыдон сты ӕнӕмӕнг. Хӕдзары артдзӕсты ӕгъдӕуттӕ цӕмӕй ӕххӕстгонд цӕуой, хӕссой сӕ бинонтӕ дӕр адӕмы рӕгъмӕ, суанг йӕ сӕрыхицау йӕ удымбалӕн кодта ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕны абон дӕр цӕсгом. Афтӕ дӕр фӕзӕгъӕм, ома сылгоймаг куыд уа, нӕлгоймаг еуцы бынаты ӕвӕрд уыдзӕн, еуцы хӕдзары фӕтк, еуцы хӕдзары ном, кад. ӕмӕ цӕсгом уыдзысты йӕ уыцы бынаты вӕрд. Уымӕ гӕсгӕ хъӕубӕсты мидӕг уыдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы ирдӕр, уӕд ницӕмӕй фӕфӕсмойнаг уыдзыстӕм. Куы рцӕйцӕуа уынгты ӕмӕ-иу куы рцӕйцыди, уӕд ын-иу йӕхицӕй хистӕр нӕлгоймӕгтӕ дӕр ныхасы бадгӕйӕ сыстадысты ӕмӕ йын-иу арфӕ, дӕ бон хорз, афтӕмӕй сӕ сӕрӕй бакуывтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд уыдис хистӕр зӕронд сылгоймаг, уӕд сын уый дӕр сӕрӕй куывта, науӕд уымӕй кӕстӕр ӕрыгон чындз, уый-иу ӕрлӕууыд йӕ мидбынаты, цалынмӕ хистӕртӕ ӕрбадтысты, гъеуӕдмӕ сӕ бандӕттыл, ӕмӕ-иу ацыдис гъеуӕд дарддӕр. Сӕрӕй-иу бакуывта, ома бар мын раттат мӕ. Йӕ чъылдым дӕр не здӕхта цӕугӕ-цӕуын, афтӕ иу фарсӕй фӕрсмӕ цыдӕй акъахдзӕф кодта, стӕй-иу йӕ гыццыл куы ӕддӕдӕр, уӕд араст ис, куыд ӕмбӕлы фӕндагыл, афтӕ. Фыдӕлтӕм хуымӕтӕджы нӕ баззад ахӕм цымыдисаг, арфхъуыдыджын ӕмбисӕндтӕ ирон сылгоймаджы тыххӕй. Ус хӕдзарӕн йӕ чысыл хур у, йӕ зӕды хай. Хорз сылгоймаг авд мыггагӕй хӕс дары. Сылгоймаг йе фсармӕй ӕхсарджын у. Бӕркад сылгоймаджы къухӕй цӕуы. Бӕсты фидауц сылгоймаг у, зӕгъгӕ. Сылгоймагыл бирӕ уаргъ ӕвӕрд уыдис. Уый хъуамӕ нӕлгоймӕгтӕ кӕй бакуыстой хорӕй, сойагӕй, фыд, уыдон кодтой ӕфснайгӕ, стӕй йӕ хъуамӕ зыдтаиккой, кӕцӕй кӕдмӕ сӕ цы хъӕуы ӕмӕ цӕйбӕрц. Ноджыдӕр ӕй кодтой, зӕгъӕм, цыхтахсы мидӕг. Еуӕд бӕрӕгбон ӕрцӕудзӕнис, мӕнӕ, зӕгъӕм, Джиуӕргуыба. Мӕ ёсы бӕрӕгбонмӕ ёсы цыхт ахӕм сыгъдӕг цӕстысыджы хуызӕн сӕ Хуыцаумӕ сыгъдӕгдзинадӕй куывтой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ёсы цыхт бацахсын кодтой ӕнӕмойгонд ӕрыгон чызгӕн йӕ уый къухтӕй конд. Стӕй ноджыдӕр хыссӕ, кӕрдзынты хыссӕ, йӕ уыдон дӕр йӕ уыцы бӕрӕгбонӕн барстой, зӕгъгӕ, кодта ахӕм ӕнӕтӕригъӕд уд сылгоймаг, ӕрыгон чызг нӕ моймӕ цыд. Афтӕ кодтой ноджыдӕр бӕрӕгбон. Бӕрӕгбонмӕ бӕгӕны фыхтой. Уыцы бӕгӕныйӕн дӕр уыдис ахӕм райсом раджы цалынмӕ стурвос дӕр доны ма ма бацӕуа, афтӕ райсом раджы тынг раджы дон ӕрбахӕсс мӕ еусы донӕй скӕн, еусы бӕгӕны дӕр сыгъдӕг хор зад кодтой мӕ еумӕй. Сылгоймаг еусы бӕрӕгбӕттӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ, уӕд хъуамӕ бадардтаид ком, дзыхыл хӕсты, ӕнӕуаг ныхас, хъӕрӕй ныхас йӕ дзыхӕй хъуамӕ ма сирвӕзтаид. Иннӕмӕй та йӕ уыцы фӕллой, йӕ уыцы цӕттӕтӕгӕнгӕйӕ йӕ уӕлӕдарӕс, йӕ сӕры хил ӕфснайд, сӕр дӕр сӕрбӕттӕн баст, уымӕй ныллӕг баст ныхыл нӕ уыдис, афтӕмӕ гом цонг, гом зӕнг, уыдон дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕфсармдзинад расайынц. Афтӕ дӕхи куы раргом кӕнай дӕ буарӕй йӕ кӕцыдӕр хӕйттӕ, уӕд и фӕстӕ та дарддӕр ацӕуы. Ноджыдӕр сӕ хӕринӕгтӕ дӕр уыдысты ахӕм диссаджы хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ лӕвӕрдтой хъару, тых, ӕмӕ дзы хӕргӕ гуыбындзӕл хӕрд нӕ бакодтаис, фӕлӕ бӕрц ӕмӕ лӕвӕрдта боны дӕргъы лӕгӕн уӕззау куыстытӕ бакӕнынӕн хъару. Иу фӕззӕджы бӕркадӕй иннӕ сӕрды фӕудмӕ иу сын ахаста сӕ фӕллой, сӕ тыллӕг, афтӕ-иу ӕй схӕйттӕ кодтой ног бонтӕм, стӕй уырдыгӕй уалдзӕджы куадзӕнтӕм, хуымгӕнӕнтӕм. Уымӕй фӕстӕмӕ уже Майрӕмы мӕймӕ ӕмӕ та-иу уӕдмӕ ног фӕллой уӕдмӕ бакуыстой, сӕ кусӕрттӕгтӕ дӕр-иу баирӕзтысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр сӕ хоры бӕркад дӕр-иу ӕрӕмбырд кодтой. Ирон адӕмӕн се гъдӕуттӕ сты сӕ цӕсгом, сӕ удварн ирдӕй кӕм зыны, ахӕм ӕнусон хӕзнатӕ. Цардхъом ӕмӕ удварнӕй тыхджын наци йӕ сӕрмӕ не рхӕсдзӕн йӕ удварны иууыл ирддӕр фӕрӕзтӕ фӕцудын. Алы ирон бинонтӕ дӕр хъуамӕ сӕхи нымайой ахӕм ӕнӕфӕцудгӕ цӕджындзтыл, кӕцытыл абон ӕнцой ссардзӕн ирондзинад ӕмӕ кӕцытӕ дарддӕр адӕттынхъом уыдзысты фыдӕлтӕй нын фӕдзӕхст ныстуантӕ. Ирон ӕвзаг ахӕм рӕсугъд у, ӕмӕ ӕз дун-дунейы ӕвзӕгтӕй йӕ ницӕмӕй баивин, ӕмӕ йыл арӕхдӕр куы дзуриккам, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕн ӕй рӕсугъдӕй сӕ тугдадзинты куыд ацӕуа, мӕнӕ нӕ хистӕрты кой абонсарӕй кӕй кӕнынц сылгоймӕгтӕ, уыдон ӕнӕмӕнг сӕ сывӕллӕттӕм дзырдтой сӕхи взагӕй ӕмӕ йӕ абоны бонмӕ ӕрбахастой махмӕ. Ӕмӕ нын ис, йӕ уымӕй ирон стӕм. Нӕ кувӕндӕттӕ дӕр хуымӕтӕг кӕй не сты, бирӕ фехъусӕм скъолайы ахуырады дӕр хъусӕм египетские пирамиды, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ома уыдон, дам, уыдысты космосимӕ баст, уырдыгӕй нын хастой уац. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ирон кувӕндӕттӕ къаддӕр, фылдӕр тыхон кӕй сты, стӕй рагондӕр хӕуи ӕмӕ уыдон хъуамӕ заууат ма кӕной, ма сӕ кӕнӕм чъизи, хъуамӕ нӕ удварн хъахъхъӕнӕм ӕмӕ нын уыдон ахъазмӕ ххуысгӕнӕг сты нӕ рухс кувӕндӕттӕ ӕмӕ сын хъуамӕ кӕнӕм табу. Мӕнӕ ацы рӕсугъд ӕрдз раст чындздзон чызг йӕхи йӕ разгӕмтты куы рацаразы, уӕд цы рӕсугъд фӕлгонц вӕййы, лӕгӕм кӕсынӕй не фсӕды, фыр цинмӕ фыр едӕй лӕгӕн йӕ цӕстысыг акӕлы. Раст ахӕм хъахъхъӕнинаг сты ацы рӕсугъд хӕхтӕ, хъӕд, дон. Нӕ ирондзинадӕн ӕнӕкӕрон кад и, Къостайы загъдау, дӕ фыдӕл рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз. Мӕ нӕхӕдӕг дӕр хуыздӕр куыд кӕнӕм, ӕндӕр дӕлдӕр куыннӕ цӕуӕм, еу самондӕн дуне рафӕлдисӕг саккаг кӕнӕд.